Malawi Today. Ujeni uyu Mtalimanja atha kuopanso chifukwa chonena kuti Jane Ansah nayenso ndi wa malamulo, akudziwa china chilichonse cha malamulo. Ndiye kuti atati ayime olo kwina kulikonse akuziwa unono kuti position uyuyu akupanga makani, nditha kukamusiya apa, nditha kukamusumira uko. Uyuyu akupanga makani, nditha kukamusumira uko. Uyu akupanga makani, nditha kukamusumira uko. Ndi straight, chifukwa iwo wafuna kulowa ya kulowa mboma, ndipo apangadi zimenezozo, apangadi zimenezozo. Ndipo open ikhala iwo wakhala kutokota, tifuna auditing, auditing. Zatheka, zatheka. Koma papa amayi amene aja kuti sono kuti aitenge imene chayo auditing imene chayo, ndipo itheka, ndipo zichitika. Auditing imene cha zitheka, ndipo mundikhulupirira, zitheka, chifukwa chonena kuti iwo aja malamulo akwata akuadziwa, malamulo, malamulo akuadziwa, malamulo akuadziwa. Osati atenge munthu onena unena kuti za malamulo sakuziziwa, akuziwa financial. Ndiye kuti zitheka, chifukwa chonena kuti amayima amayankhula, ah, za malamulo sakuziziwa. Pena paka akhale pansi phee, aunikire, aunikire, asapasidwe pressure kwa munthu wina aliyense. A Bon Kalindo timadalira, asapasidwe pressure ina iliyonse kwa Bon Kalindo, kwa munthu wina aliyense. Timadalira, focus yawo ikhale straight kuti kodi uyu mtsogoleri atithandiza zotani? Ndipo mmene inachokera mboma DPP pano, sikuti ikukapanga masewera kumene ikulowera, ikukapanga zinthu za ntchito zonena unena kuti iwonso zidzasangalatsa. Chifukwa tithokoze sonena kuti president amatha ku ama, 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 chizuzulo chikaperekedwa amamva ndipo amazuzulidwa ndipo zimatheka. Koma lerolo ndani akuzuzula Chakwera ndi MCP? Ndani? Zimene zikutheka, zikutheka pati? Ndechonde mwauza unona kuti nzika yokhuzidwa akukupemphani kuti iwo ndamakusatirani ma audio anu, ndipo amasangalasa kopsa. Each and every time ndimamvera Bon Kalindo, ndipo ndimapanga follow up, ndipo amandisangalasa kwa basi. Koma ineyo ndikuwapempha kunena kuti azitulusa ma audio from today, azitulusa ma audio olimbikisa Amalawi, chifukwa ndiponso azawuza anthu kunena kuti pa ballot paper sikuti pali mayi Jesse, pali mayi Jesse, mayi ndani, Jane Ansah, pali Peter wa Mutharika. Tiyeni, uyu ndi wantchito wa Peter Mutharika. Komanso ntchito ife tinazionapo nthawi imene Bingu anasankha ndani, anasankha mayi Joyce Banda, anthu anaderera, anthu ambiri anaderera, anthu ambiri anaderera. Wapanga chani ameneyi? Wapanga chani ameneyi? Wapanga chani ameneyi? Olo nthawi imene Bakili anasankha Bingu wa Mutharika, anthu mpana uyu Mkasa anayimba nyimbo unena kuti anasankha olakwika, anasankha olakwika, anasankha olakwika, anasankha olakwika. Chinango chinango inangotha miyezi, aliyense anaziona kuti ah, munthu isanasankhe olakwika. Komanso aziziwa kuti chala cha Mulungu chikaloza chimakhala kuno kuti chaloza. Chala cha Mulungu, chala cha Mulungu ndi chomwe chimasankha zinthu. Iwo akulimbana kuti akuti akuti akanatenga, akanatenga, akuti akanatenga, akuti iwowo, koma Mulungu sanasankhe, Mulungu sanasankhe, Mulungu sanasankhe. Chala cha Mulungu chikaloza uno kuti uyu agwire ntchito, amasankhadi. Ndipo ndi mmene zayenderamo. Ndipo Mulungu akasankha, amasankha munthu wonyozeka pamaso pa anthu, one oti munthu akamuona aliyense anyasidwe naye, aliyense kumene wakagona zulo, aliyense eh, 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 eh. Chifukwa chani? Chala cha Mulungu sichisankha munthu wolongosoka. Koma chala cha Mulungu chikasankha munthu osalongosoka choncho, mumazachiona after 3 days, after 4 days, kuti ii, kani munthu uyu ndi wotere, kani munthu uyu ii ii eh eh. Mmene zinakhalira Bingu, Bingu anthu Mkasa anachita kuimba, anasankha olakwika, anasankha olakwika. Anthuso kumadandaula, eh, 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 anthu kumadandaula. Chala cha Mulungu chikaloza chimaloza munthu oti wina aliyense sangasangalasidwe naye. Wina aliyense samasangalatsidwa naye. Chala cha Mulungu, koma ntchito za Mulungu zili m'manja mwake, ndipo mmene amusankha chonchomo, muona kusogoloko zimene akumpasa, chifukwa chonena kuti kuzuma onse kumene akuzumako, kuderera onse kumene akuderera kwa pamayi amene wawa, Mulungu wapereka kale ntchito zawo, ndipo dziko la Malawi lisintha. Dziko la Malawi lisintha. Akanavomereza awawa, tikanaziona kuti Mulungu sanamusankhe. Anthu onse amene akuaponya miyala amayi amene ajawo, tikanaziona kuti Mulungu sanatani, sana